Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaima salno rwgwi kha kaham tei hamjakmung yapharo. Tei koyekta school ni je student rok phaimanjak phainai borokno bo ang kha kaham tei hamjakmung yapharo. Tini chwng jotono sio Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya, bono tei kaisa mung bai bo sinijago, the modern architect of Tripura. Bini achaima salno rwgwino tini chwng oro kuthum laio, ebong phungni simino chini program chenglaimani chwng chini dal bidal je 14 Bujong Nagar, Wakhi Nagar amchaini bisingo khopjak dal bidal elakao no chwng program khlai tongo, ebong chini o elakao simiya, 14 Bujong Nagar, Wakhi Nagar o simiya, somugro sara Tripura o, all over India o bo Bubagra achaima salno rwgwi sal palijak tongo, kwrwng kwrwng thaio. Joto thaio ya, kintu Tripura o khe joto thaio no palijak tongo. Ebong o salno rwgwi o holiday bo declare khaijak hinwi chwng jotono sio. Omono tini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaima salno rwgwi phungo je chwng kaisa panda Goria hati o, Goria Academy o chwng puilano cake rai laikha ang nije soyong thangwi. Ompore chwrai khonai rok bai chwng bibinno misti rok ba kwtwi rok chalaikha. Hwnkhe ompore haino hai chwng chini Lepunga hati o je chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni je statue tongmani, oro bo chwng khum boklaikha, joto dol mililai, joto amchaini lukurok bai mililai. Hwnkhe third, tin number program hwnkhe tabuk oro chwng tamni kuthum laikha hwnkhe oro chwng je 17 ta VC, je 14 Bujong Nagar, Wakhi Nagar ni bisingo khopjak, 17 ta village council ni joto kamini chwrai khonai rokno chwng football net, volleyball net baglainani hwnwi chwng oro kuthum laikha. Ebong ang kok samani yagulo paibai chwng omo baglainani chengnai. Baglaibai kisa chamungni bebosta bo tongo, jotono, joto je phaimanjak phainai, jotono ang koinai norok kisa o chamungno chai thanglaidi. Tai tini o pandani bisingtwi koyekta kok sanai, tini o kwthar salno rwgwi chini modern architect tamo tamo khai kwlangkha amo norok jotono sina nango. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, chini je Agartala, je o airport, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni bung dijak, tabuk slamjakha ba tabuk bini bung khlaijakha. Omo kintu Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur slamwi kwlangmani airport. Omo jotono ma sinai. MBB Maharaja Bir Bikram College je tabuk aphuru simi bini bwswk nadi. Bobiswt ni bagwi chinta khai. O college no songsakha. Chini pahar ni aphuru amalo chwrai khonai no lekha pora khaina bagwi Maharani Tulsibati school no bono botom phuru slamjak bai. Tai Umakanto Academy rok hinwi kwbangma pratishtan, Dharmanagar hoite suru khai, Udaipur hoite suru khai, joto jagano aphuru simi no bini naharmung, future ni naharmung no rwgwi chini Tiprasa dopha thangwi thangthung hwnwi aphuru simi no bo kwbangma dal bidal development samung khlai bo songsakha aphuru simi no. Educational institute ni hoite suru khai, airport ni hoite suru khai, tei bibhinno rokom modernization bahai khe khaiman chini Tripura haste o aphuru simi no bo uansugwi slamjak. Bo pura world o bo beraijak, a amolo se bwswk bosor agini kok nai. Aphuru se bo sara world o beraijak, Europe hoite suru khai, America hoite suru khai, joto jaga no beraijak bo. Ebong aroni hoite no bo ideas manwi chini Tripura hao bibhinno rokom bhabe development aphuru simi no khlai phaikha bo. Ebong je chwng sini bo Rabindranath Tagore je Nobel Prize manai ba je kaisa kobi hinwi je sinimani chwng bono bo kuchuk saka karwnai chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bono sahajyo khaise bo sinijago. Nobel Prize mano, omo chwng joto Tiprasa dobo sinano. Bo bono sinimung riya khai sinijak lakhamu. Tai teibo kwbangma kok tongo, tini joto kisu sabai glak, tini o pandao. Aste aste omono chwng ma silainai, ebong kunu boyo bo omono kunu mention bo khaya. Ebong tabuk chini naharmung hwnkhe chwng boi rok tikhlai bibhinno rokom bhabe dal bidal program khlai tongo. Sida adong rok. Ebong bobishoto bobishotono o koyek bosorni bisingono boi rokbo nokhornai ebong nokhorjak already, tabuk omono syllabus o include khai chwng phwrwngnani simi baki. Tai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya omo baino the modern architect hinwi sajago, sinijago. Aphuruni jugo tabuk je BM Chomni o je hospital kaisa tongmani, Victoria Memorial, tabuk to omo BM hinwi pharjakha. Aphuru bo naidi o hospital khlaimani bo bono khlai. Nirmahal hindi, tabuk je Ujjayanta Palace hindi, bono jotono slambaio. Hingke tai je tabuk chwng Sixth Schedule area o tongwi tongmani, land reforms ni bisingtwi chini jagano je chwng ADC elaka hinwi tabuk je sio, omo kintu Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya aphuru slamwi kwlangma si. Omo jotono ma sinai. Bo jodi slamwi chwngno chini future no rokha khaina bagwi aphuru no bo future ni wansugwi hikha bo. Je amtwi obostha wngnai ekdin chini borok rok. Omoino bo agino ADC area no alka khai ADC area o chini borok ni je tongthai rokno secure khai kwlangkha. Omono bono onek hambai ma rwya bono chwng jotono bo hai Maharaja no manani hinwi chwng omono bini birthday rok celebration khlaio. Tabuk haino hai bini busuk hisabe bono bo je bo naharmung ebong chini bobishyotni bagwi je samung khai kwlangma kahai kheno chini Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur je tabuk present Maharaja, present king, bobo bini naharmung baino chini Tiprasa dophani bagwi, Tiprasa dophano saga tisana bagwi bo samung khlai tongo chini Tiprasa amchai. Bini bisingtwi kwbangma development ni samung choli tongo TTAADC haphangni bisingtwi, ebong bobo nije onek kichu chaitugwi tongo. Bahai khe Tiprasa dophano saga tisai man. Ebong bini bisingtwino Delhi o bo agreement sign bo wnglaikha chwng jotono sio. Ebong bisi din tai baluk lakha tini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima salno rwgwi ang tini sa klaina muchungo. Bisi din tai baluk lak chini manthai sokti chwng manbainani. Omono dojjo sojjo romwi tongbaidi, chini kaham din phai tongo. Bubagra hao nokhorwi kolomtwi khiklai watwino watwi hinyawi, satungno satung hinyawi, bo chini Tiprasa dophano saga tisana bagwi bo samung khlai tongo. Hingke omono aswk kok saglak kintu satung tungjak. Omono tini ang nije o area ni protinidhi hisabe chongjagwi norok jotoni phan bai vote o kwplai wngmani simino ani naharmung bo, ani swmai bo omono borokni joto lukurokni gana, joto Tiprasa dophani lukurokni gana bwchai tongnani. Apod bipodo nwng gana tongnani. Omono ani bo swmai. Ebong 2021 ni simino omoni se swkang sobo chai thangkha, ba sobo netritwo riklangkha o amchaio, sobo chongjakkha, sobo election o pass wngwi tamo samung khlaikha, omo naharmung ya chini. Tabuk 2021 ni simi khe chwng jesa khlai mansak chwng khlai tongo. Omo se sujak kok. Bigoto din rogo kebo khwnaya khuna je kwrwi nukhungni lukurokno ba hamya chaya khlaijak bithi bore paina rang kwrwi bono chubao rok hwnwi kebo khwnaya khuna. Tabuk Tipra Motha hai bubagra netritwono jotono sio je kwrwi hamya lukurokni ganao sob somoi Tipra bubagrani sengkrak hisabe jotono bwchai tongo. Chini amchai simiya sara Tripura o. Sob somoino ganao manai chini adongrokno. Ebong ang bo protinidhi hisabe, o amchaini protinidhi hisabe kaham hamya joto somoi norok ano logi manai. Tai obono 2021 ni simi jephuru simi chongjakha, aphuru simi jeswk samung khai manjak khlai tongo. Chini o amchai kwrwngwi je 17ta VC, je 17ta village council ni bising khopjak joto kami amchai chwng jeswk manjak development ni samung khai tongo. Ebong o development ni part hisabe no chwng chwrai khonai ba buma rokno bibhinno rokom babe sahajyo khai, help khai, khai tongo. Hingke omo se swkang bo chwng onek bar no football hindi, volleyball hindi, cricket bat hindi je thwngjaknai manwi onek bar no bakha. Tobo taklai hingke, tini hingke ang uansukha, sob somoi to bagwi rohoro, football bagwi rohoro, volleyball bagwi rohoro, cricket bat bagwi rohoro. Kebo bai je thwngkwrwng, thwngnairok bai malaiya. Hingke tini o kwthar salni upolokhe hwnkhe chwng uansuk lai, jara thwngkwrwng thwngnai, kami amchai rogo je thwngnai, bongno chwng sorasori rohor laisinai. Omoino tini norok jotono hinwi chini je adong rok, chini je sengkrakni yago chwng rohor liya, je kami amchaio thwngwi tongnai directly bong yago rohornani hinwi chwng tini chwng o program khlai lai. Ebong tini tei kaisa manwi sokpaina kok tongmani, carrom board bo sokpaina tongmani 100 ta piece. Omo kotor jat, omo sokpai liya, omo bwskangni salo bagwi rwjaknai, norok jotono bagwi rwjaknai. Ebong o season, tabukni season to watwini season, jehetu football, volleyball choli hwnwino football, volleyball simi baglai sinai. Hwnkhe tai proti bosorono chwng bagwi tongo omo. Sports item simiya, bibhinno rokom teibo manwi bo chwng chini kami amchai rok bagwi tonglai. Tai omono bisi jora na glak, tini o kwthar achaima salno rwgwi jotono oro phai manjak phainai jotono kha kaham tei hamjakmung. Tai media ni bisingtwi chini joto Tiprasa dophani lukurokno kha kaham tei hamjakmung bongno bo. Jotoni nukhungono hamari kuplung khe phaitu. Jotono chini Tiprasa dophano dati, dati chini manthai sokthai rok manthung. Omono tini o kwthar achaima salo chwng ang deaio. Tai norok bo haikeno dol kai thansani phan bai bubagrano ukluk twi phan rwlai tongdi. Ebong bubagrano ekmatro bini bisingtwino chini manthai sokthai manai. Omono chini somoi bo dwgwi tongkha ba, chwng o chini je sports meet item baglainani phaising thanglai sini je list chwng miya khlai laimani, o list ni motabikno chwng baglainai. Tini chwng oro 100 ta football, 100 ta volleyball tei net, volleyball net tei football net chwng baglainai. Omono bwswk nang sito hambai jotono tei bagbai ta thangni nong manda kisa chamungni.